Anunsiá un akuerdo di koperashon entre TPEF i tambe Serlimar ku kordinashon di DOW pa asina nos bai place 100 trash bins na e kosta di Aruba, na e coastline ku ta wòrdu mantení pa e ploegennan ku tin kontrato ku TPEF. TPEF lo hasi e kompra di e 100 waste binsnan aki den e 10 áreanan ku ta wòrdu asigná pa DOW pa asina por tin mantenshon di e área kaminda ta wòrdu asigná ku e ploegnan mester hasi mantenshon di e limpiesa. E binsnan lo wòrdu poní den e áreanan aki. Serlimar lo ta esun ku lo provide e binsnan i tambe nan lo instalá e bins. Aun nos tin e muestra tambe di e binsnan ku e logo di TPEF. DOW ta esun ku ta wòrdu enkargá ku koordinashon di e binsnan unda nan lo wòrdu ubiká. I naturalmente ophetivo di nos ta pa nos por mantené e áreanan aki na tur momento limpi. Un Aruba limpi sigur ta e imágen ku nos ke ofresé na nos lokalnan, pero sigur na nos bishitantenan. I ta p'esei tambe e akuerdo di kooperashon aki ta asina importante ku por fin nos tin e waste binsnan despues ku nos a hiba e proseso di destaho pa asina yega na e akuerdo ku Serlimar lo bai pone e 100 waste binsnan aki. Tur informashon di esaki ta riba e website di TPEF ku ta www.tpef.aw. I manera ta konosí, tin diferente faktornan ku ta determiná e éksito di nos turismo. Nos tin ku hasi invershonnan den merkadeo, nos tin ku hasi, nos tin ku focus riba diversifikashon, nos tin ku invertí kontinuamente den mehorashon i upgrading di produkto Aruba, nos tin ku invertí den seguridat pa mantené Aruba e pais di mas sigur den henter Karibe kontra nos kompetidornan. I un faktor sigur ta hopi importante ta e limpiesa, mantenshon i un Aruba limpi. I den e kuadro aki, e akuerdo aki ta di vital importansia pa nos tin tur e áreanan ku ta wòrdu mas frekuentá, mas bishitá pa nos lokalnan i nos bishitantenan, pa nos tin e áreanan aki bon mantení. E ploegennan ku tin kontrato ku TPF ta hasiendo un ekselente trabou pa mantené tur e áreanan aki limpi. I awor ku tin e waste binsnan, nos ta hasi un apelashon tambe na nos lokalnan pa hasi bon uso di tur e 100 waste binsnan ku ta wòrdu poní. Nan lo wòrdu ubiká stratégikamente kuminsando for di Arashi te ku Baby Beach. DOW aki rato lo por duna mas informashon unda eksaktamente tur lo wòrdu poní, pero nos ta kontento ku nos por a yega na e akuerdo di kooperashon aki entre TPF, Serlimar i ku bon koordinashon i supervishon di DOW, pasobra na final di dia DOW ta e departamento di gobièrnu enkargá ku lo bai kontrolá i supervisá e trabounan di e ploegennan i tambe di tur e waste binsnan ku ta wòrdu poní.